Уэлэхьи, дыгъуэ си гугъэм си подвалым щӏэсыр. Макъ гуэрхэр зэхэзох, уи сэ уэ дыгъуэ сщӏэӏыми уи нэвагъуэр уэзгъэлъагъужын иджысту. Сыноуэнжа, уи щхьэ къуийр фӏэсудын, гъэтӏылъ абы. Си унагъуэ дыбукӏыну ущӏэжа? Мэ мыӏэрысэ, си мыӏэрысэр гъэтӏылъ псынщӏэу. Мы мыӏэрысэ цӏынэжьым щхьэ моуэ тхьэ зыпщӏрэ? Уэлэхьи зысщӏыну мыр сэ ерагъкӏэ псэкӏэ къарукӏэ къэзгъэкӏа псынщӏэу гъэтӏылъ мыр. Мы мыӏэрысэ цӏынэм щхьэ цӏыху яукӏрэ? Уэлэхьи сукӏынум сэ. Алыхьыр згъэпэжауэ измыгъэтӏысым иту. Полицэ звонить сщӏын жи. Мыӏэрысэ щхьэ цӏыху яукӏрэ? Мыӏэрысэ цӏынэжь щхьэ. Мыр жиӏэр сыт? Ибогъэлейри. Мыӏэрысэм щхьэ. Къэбэяут. Лъэгъуа, лъэгъуа абы ищӏар.